vaatan teisele poole. See on parem. Ma tulen tagasi. Suur tänu, väga suurepärane. Kena, jah. Teie esimene kokkupuude sinimustvalge lipuga? Esimene kokkupuude mul sinimustvalge lipuga oli mul poisikese põlves, kui ma kasvasin üles Jõelähtme kiriklas. Isa oli mul seal õpetaja ja seal oli meil liku ees sinimustvalge lipp alati lehvis, kui oli lipupäev, lipu eeskmise päev. Ja samuti kiriku kõrval oli ka meil vabariigi või vabadussõjas langenute mälestamissammas, kus samuti lehvisid 3 sinimustvalget lippu, millest kui me nüüd välismaale siirdusime, isa võttis kaasa ühe neist sinimustvalgetest lippudest ja siis Rootsis lehvisid need värvid tihti vabariigi aastapäevadel, võidupühal, mida me tähistasime seal tihti, ja siis samuti ka suvepäevadel, kus iganes oli eestlaste kokkutulekud, seal lehvis see lipp. Ja nüüd hiljemal ajal, kui nüüd taas Eesti vabanes, siis see lipp toimetati tagasi ja lehvib ka praegu nüüd Jõelähtme kiriku kõrval vabadussõjas langenute ausamba juures. Sinimustvalge lipu algusaastatel, 120 aastat tagasi, proovisid mõned, teadmata küll millest, võib-olla poliitilisest kasust või mingist muust tähelepanu vajadusest, käia välja mõtte, et see on Eesti üliõpilasseltsi lipp, mitte terve Eesti rahva lipp. Sellised hääldi kostud ka tänapäeval. Teie hinnang, kas see on siis ühe seltsi lipp või terve rahva lipp? Ei, see on terve rahva lipp. Eesti rahva, Eesti üliõpilasseltsi ridadest algas, see tähendavad sinine on me taeva sinine ja lootuse värv, must on meie ajalugu, mis näitab hilist kui ka nüüd varemat ajalugu, ja samuti valge on lootuse värv, mis on eestlase südames lootusega, parima lootusega tulevikku. Ja need värvid on olnud meid nüüd, ma räägin väljaspool kodumaad neil rasketel aegadel. Need ühendasid meid väga palju seal, nii Rootsis, Ameerikas, Saksamaal, Inglismaal, kus iganes eestlasi oli. Ja sellega me oleme nüüd väga õnnelikud, et taas on võimalus sinimustvalgel lehvida kodumaal ja tuua vabadust, lootust ja kaunist tulevikku meie rahvale siin. Kas teie usute, et need lapsed, kes sünnivad praegu juba Euroopa Liidus, küll Eesti riigi territooriumil, ei vaheta sinimustvalget mitte kunagi Euroopa Liidu tähelipu vastu? Ma loodan mitte, sest igal rahval on oma lipp, mis näitab ajalugu ja traditsioone ja ka rahvusuhkust ja ühtekuuluvust. Muidugi
Euroopa Liidus meie kuulume või Eesti rahvas nüüd või Eesti riik kuulub kokku ka teistega, aga nagu ka teistel, ka eestlastel on ikka sinimustvalge lipp, mis tähendab seda, et nemad on eestlased, kust nad on juurdunud juba muinasajast peale, nagu me teame, võitlusi oli juba Lembitu ajal ja Tasuja ajal ja nii edasi. Ja see on, mis meid peaks ühendama nüüd ka tulevikus Eesti rahvast. Nii neid, kes kodumaal, kui ka neid, kes on väljapoole kodumaale jäänud elama põgenike ajast peale. Mis oleks teie soov tänasel Eesti lipu 120. aastapäeval Eesti rahvale, kõigile eestlastele? Julgust, teotahet, usku Jumalasse ja ausust igaühe vastu, kes on kaasmaalane ja kes tahab käia selle järgi, mida Jumal meile teeks on näidanud.